Hola, ¿cómo están? Estaremos iniciando un nuevo día de trabajo. El día de hoy, ¿qué día es? Bueno, es día martes y estamos a martes 4 de mayo del 2021. ¿A cómo estamos? 4 de mayo del 2021. Y pues vamos a cantar como todos los días, ¿qué les parece? Vamos a cantar la canción de Hola, hola, hola. ¿Están listos? Bueno, pues vamos a iniciar. 1, 2, 3. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien. ¿Y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a aplaudir. La, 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 la. La la la, la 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 la. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a marchar. La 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 la. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a trabajar. Y como dice la canción, pues vamos a trabajar. Y estaremos trabajando en el campo de lenguaje y comunicación. ¿Y qué es lo que vamos a hacer? Bueno, pues el día de hoy vamos a continuar trabajando con la última letra que hemos visto. ¿Cuál es? Es la letra, ¿sí la recuerdan qué letra es? Es la letra S. Muy bien, es la letra S de Susana y S de sapo. S mayúscula de Susana y S minúscula de sapo. Recordemos que las letras mayúsculas las utilizamos para escribir nombres propios de personas, de países o de ciudades. Por eso Susana, que es un nombre propio, es un nombre de persona, se escribe con la letra S mayúscula. S de Susana. Muy bien. ¿Cómo dijimos que se llama esta letra? S. S. ¿Y recuerdan cuál es el sonido de la letra S? El sonido de la letra S es S. A ver, todos en casita. S. Otra vez. S. Más fuerte. S. Muy bien, es como si sacáramos el aire, ¿verdad? Bien, para que podamos identificar mejor el sonido, vamos a cantar la canción del sonido de la letra S. ¿La cantan conmigo? A ver, todos juntos, listos. 1, 2, 3. La S suena, la S suena, la S suena. ¿Sí identifican su sonido? A ver, vamos nuevamente, listos. 1, 2, 3. La S suena, la S suena, la S suena. Bien, ¿cómo podemos identificar el sonido? Pues escuchen. Tienen que escuchar muy bien, ponerse muy listos para que ustedes puedan identificar el sonido de la letra S en palabras. Escuchen. Susana, Susana, sapo, sapo. ¿Sí lograron identificar el sonido? Es fácil, ¿verdad? Porque se escucha así como, por ejemplo, cuando se desinfla un globo. ¿Sí logran identificarlo? Bueno, para que sigamos practicando identificación del sonido de la letra S, aquí tengo unas palabras que inician con la letra S. Escuchen bien. Aquí tengo a la letra S. Y a ver, escuchen. ¿Qué tengo aquí? Sol. Sol. Sol.
sombrero, sombrero, sombrero. Repitan la palabra junto conmigo en casita. ¿Están listos? Sombrero, sandía, sandía. Repitan en casa. Sandía, soga, soga. Repitan, soga. Si ustedes repiten las palabras junto conmigo, va a ser más fácil que identifiquen los sonidos. ¿Listos? Submarino, submarino. Repitan, submarino. Serrucho, serrucho, serrucho. Sirena, sirena. Sombrilla. Repitan, sombrilla. Nuevamente, sombrilla. Suela, suela, suela. Serpiente, serpiente, serpiente. Repitan, sonajero, sonajero, sonajero. ¿Se dan cuenta? Es muy fácil identificar el sonido de la letra S, ¿verdad? ¿Lograron identificarlo en todas las palabras que acabamos de decir? Es muy fácil, escuchen. Ya les dije, es como cuando se desinfla un globo y que sale el aire. Bueno, ¿cómo se hace el trazo de la letra S? ¿Lo recuerdan? A ver, vamos a ver. Comenzamos aquí en la parte de arriba y es una línea curva, como si fuera una viborita. Vean, bajo y hago la curva. Lleva dos curvas, fíjense, esta es una y luego regreso con otra. Otra vez, comenzamos arriba, hago una curva y regreso con otra. Y la minúscula es igual, nada más que en chiquito. Vean, bajo con una curva y regreso con otra. Bajo con una curva y regreso con otra. Bajo con una curva y regreso con otra. ¿Y qué letra es? Es la letra S y suena S. Muy bien. Bueno, de tarea van a llevar a casita que busquen palabras en revistas o periódicos que inicien con la letra S. A ver, voy a voltearlo para acá. Bien. Observen, yo las voy a ir pegando. Yo ya las busqué y ya las recorté y nada más para pegarlas porque si no luego no nos da tiempo. Aquí tengo la primera palabra y dice súper, súper. ¿Logran identificar el sonido de la letra S? Súper. La siguiente palabra que encontré dice sorprende, sorprende, sorprende. Vamos con la siguiente palabra que encontré. Singer, singer. La siguiente palabra que encontré, a ver, me falta aquí que le recorte un poco. La siguiente palabra que encontré es, ahorita se las muestro. Sony, Sony. La siguiente palabra que encontré fue suave. La siguiente palabra que encontré fue saludables. Acá la voy a pegar. La siguiente palabra que encontré, esta sí está grande. Es sospechoso. Sospechoso. Y la última palabra que encontré es sol.
sol. ¿Lograron identificar el sonido de la letra S? Es fácil, ¿verdad? Se los voy a volver a decir. Encontré súper, sorprende, Singer, Sony, suave, saludables, sospechoso y sol. Bueno, chicos, entonces, pues vamos a buscar las palabras y pónganse muy listos para que puedan identificar el sonido de la letra S. Entonces, a trabajar. Bye.